Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugünkü paylaşımlarım Yazgı dizisinin başarılı partnerleri Yağmur Öztürk ve Erkan çiftinden olacak. Birbirine yakışan çifte kumruların güzel görüntülerini, romantik paylaşımlarını sizler için sunuyorum. Yakında evlenecekleri söylenilen çiftlerden aşk dolu paylaşımlar sizler için geliyor. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.